Halo guys, ini hewan laut batuk mimi kalau di daerah kita. Nah kalau di daerah kalian apa namanya guys? Sebutin ya. Ihu. Oh karo rangane ku. Plus ranga. Masuk rangga kayak kono. Ya iki ya ham wis gedene iki wis tuwak. Dilanjut, no? Wis ya. Iya, meng konten. Meng. Meng, kalau nyong meng, gawang, macam kalau nyong mah. Masuk, boy. Masuk, masuk. Jangan sadar. Oleh apa mancing mau? Ya. Jangan digabung deh, meng. Mancing. Boleh sirah. Berangkas oli ya. Berang. Hewan apa rane kawan kuno kah?